Hai ripengrang, dingtang dingtang biapo donge, da·sal na·simang jemang angni ia video-ko nisoenga, sakantikon Jisuna rasong ripengrang. Aro rimchaksoa na·simang sakantikon angni ia da·salni video-ko nipana. Ripengrang, anga da·sal na·simangni bago Bangladesh Police-ni A·chik Additional Police Commissioner Sir Proloy Chisimni corona sabisi man·gipa koborko janapetgen. Ripengrang, Proloy Chisim Bangladesh Police-ni saksa A·chik skanggipa Police Commissioner ong·a. Bia Barisal jilani Additional Police Commissioner. Bia da·o corona sabisiko man·jok. An·chingko Bangladeshni manderangko protect ka·na re·ange, Bangladeshni manderangko security on·na re·ange, ia Sir Proloy Chisim corona sabisiko man·a. Indiba anga uina man·a, DC BD news portal-ni through-te bia symbol gri corona sabisiko man·a. Bia coronako man·a, indioba bini be·eno coronani mamung darangba symbol dongjachim. Ripengrang, ia Proloy Chisim an·chingni da·ada ong·amo, A·chikni rasong, bia da·o home quarantine-o dongenga an·tangni noko. Hai an·ching sakantian bina bi·na Isolcha. Aro ia a·gilsako jemangrang corona sabisiko man·e dongenga, isong sakantinan an·ching Isolchi bi·namo.